Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 11 de Hidden Agenda Estoy Listo basados en el libro. Cuando te besé, ¿cómo te sentiste? Bien, respondió torpemente, ¿qué tal si te levanto la camisa? Esta vez, Syntax se quedó paralizado, sus hermosos ojos se desviaron y miraron hacia otro lado. Mm, ¿Qué estás preguntando? Quiero saber, ¿estás listo? La pregunta ciertamente tenía un significado, especial cuando el hombre delgado miró esos ojos negros como la tinta. No importa lo ingenuo que fuera, todavía podía entender lo que la otra persona quería decir con la palabra "listo". Honestamente, so suspiré mucho anoche porque quiero llegar más lejos contigo. Los ojos de Sintax se abrieron ante sus sencillas palabras. Pero cuando giró la cabeza para mirar en otra dirección, su gran mano le impidió mirar hacia otro lado. Quiero besarte, quiero abrazarte, quiero tocarte, quiero estar dentro de ti, quiero hacerte mío, quiero mostrarles a los demás que tú y yo estamos juntos. ¿Estás listo? El hombre delgado pareció guardar silencio por un momento, con la boca abierta, incapaz de hablar, no solo por sus palabras francas, Hiranay incluso transmitía sinceridad y emoción en esos ojos negros como la tinta. Si estás listo, dormiremos juntos esta noche. Pero si no estás listo, no te lo volveré a preguntar y saldré a dormir en el sofá. El dueño de la sala por fin expresó lo que quería decir, dándole opciones. Sintac todavía se sonrojó. Sus labios se abrieron y se cerraron. Como si tuvieran la respuesta, pero no se atrevieron a decirla. Giranay esperó un momento, dos minutos y tres minutos. El hombre blanco de cara roja todavía miraba los ojos del otro, pero no pronunció una palabra. O tal vez realmente no estás listo. Tonto, ya te lo dije, tonto Pat, hice lo mejor que pude, pero todo se vino abajo. Está bien, lo entiendo. Traeré una almohada y una manta. Giranay se levantó rápidamente del sofá, su rostro ahora pálido por la puesta sin respuesta de hace un momento. Pero antes de entrar al dormitorio, la voz del hombre, que había estado en silencio durante tres minutos, volvió a hablar. Jog, el dueño del nombre, se giró para mirar. Sintag hace contacto visual antes de inclinarse y decir suavemente, Cuando llegué a casa, vi a mi padre y a mi madre juntos. Sobre nosotros también quiero estar contigo como mi padre estaba con mi madre. Se entienden pero a veces todavía discuten. A veces no nos entendemos. Poco a poco aprenderemos a superarlo juntos. Quiero ser como mis padres. También quiero conocer tu corazón, entender tu personalidad. Quiero que estemos juntos en todo. ¿De qué estás hablando? Preguntó Giranay con incredulidad. Estoy listo. Sus ojos volvieron a mirarlo y su rostro blanco estaba más rojo que nunca. Estoy listo, listo para estar a tu lado y conocerte mejor. Todo el cuerpo de Sintag se puso rígido luego de que unos brazos lo envolvieran en un cálido abrazo rodeando su cuerpo. Los labios de Giranai besaron todo su rostro. Tal como dijo Giranai, ahora lo estaba haciendo. Poseer todo su cuerpo, toca todo su cuerpo. Aunque la mente y el cuerpo de Sintak estaban listos como dijo, el temor surgió poco a poco en su corazón. Ambas manos se apoyaban en Giranai, sujetando con fuerza su camisa y se recostaba como en un salvavidas. Aceptó completamente el gran beso, tratando de responder de igual forma, abriendo la boca para encontrarse con la lengua del otro. Pero una vez que invadió, el beso se volvió aún más apasionado que antes. Mm, Syntec sintió que estaba a punto de desmayarse en ese momento. Trató de seguir este fuerte sentimiento, pero sucedió demasiado rápido, desde la gentileza que recibió antes hasta las intensas emociones que anhelaba.